Leikashiya Tangkhulnaobing, nathumwui alungli 19th century missionary movement wui khararchan hi latluishida phengrum khavai kharā sāna. Aja nathumli phengrum khangai mipaiwui mirin hi challenging sālāk kahaiya milāka. Ana missionary akha sālaga ramram khukhuli zatda khalei atam tharan chili, ngahongli makānda khalei atam tharan chili, shangkhana kalashilāk eina ali attack sāda yartui akha tekhaowa kaji khararchan samphanga. Kala athi kahai tharan chili, awui wuklung chi iwui country wui vang lāka da, chiwui country china khuilaga, chiwui ngalei chili chifusanglaga, awui kathi ung chi awui pharāsang khavai chili chihonghaowa kaji hi khararchan samphanga. Awui khararchan hi David Livingstone wui khararchanna. David Livingstone hi March 19, 1813 li Blantyre, Scotland li pharākasanga mi akhana. Awui shimkhur hi kachāma shimkhurli rāpharākasanga mi akha sāda, zingkum 10 kakashung tharan chili, ali kashan kachonwui khok khavai, kashan kachon sem khavai apam chili ot vāsā khavai awui shimkhurna chihovāhaowa da hānga. Kala chiwui apam chili ot kasā chi pung 6 eina phoklaga pung 8 eina tangda ot sāya da hānga. Kala chithāda ot sāmamānda leida khalei atam tharan chili, awui ninglila lairik tamkhangai, lairik pākhangai mi akha ngasāya da hānga. Chiwui vang eina ana ot sāmamānlaga, night school li join sālaga, night school li vāzanglaga, pung 8 otpamwui eina hanunglaga, pung 8 eina phoklaga pung 10 eina tangda a night school li vātamkhuiya da hānga. Kala chithāda tamkhui mamānlaga, a hi lairikli ningsanglāk kahai mi akha ngasāda, lairik pānāya da hānga. Kala a lairik pānāhaokida, ana lairik pāda khalei atam tharan chili, ana awui lairik chi makhuithuimirang eina tangda a mapimana da hānga. Chieina ashāvana rālaga awui lairik chi pikhavai lairik chi khuithuimihailaga pikhuingasaka kaji hi awui mirinwui khararchan lāka. Kala chimang maningla ashāvā hinala missionaries bingwui khararchan hi atam chida David Livingstone li hāngchitheichinga da hānga. Chitharanli awui wuklungli kasak mida, ana ina missionary akha sālaga, ari arai shichinlaga, mibingli sheba sālaga, China li vāra da awui ningli tipsanghaisai da hānga. Chithāda ana chukmaja mamānda leilaga, awui ningli London Missionary Society li ngarumda otsakrumlaga, i China li missionary vākhavai sāra da, akhalada prepare sālaga, ana Greek tuila vātamlaga, kala ari arai shikachin medical college lila vātamkhuilaga, kala chimang maningla Varivarāwui tuila tamkhui mamānlaga, ana chithāda akhalada prepare sāmahung sāya da hānga. Kala chithāda sāmahungda khalei atam tharan chili, chiwui apam chiwui eina missionary akha sālaga Southern Africa li pamda khaleiya Robert Moffat hi hanunglaga pamsāya da hānga. Chieina David Livingstone na Robert Moffat li vāsamphanga da hānga. Africa wui mission wui matangli vāsamphanglaga, Robert Moffat na Southern Africa naobingwui Varivarāwui pao khamathā mavākashung, Varivarāwui tui mavākashungwui matangli hāngkachithei manga eina David Livingstone li wuklungli kasat mida, ila Africa li vālākra da awui ningli kasat khami, kala kakasat samphangda, akhalada South Africa li vākhavai khangarān sāya da hānga. Kala Africa li vākatā tharan chili, chili missionary leida khaleibing chili vāyanglaga, awui ningli sākazā kachungkha samphanga da hānga. Chivang khala chilaga mibing chi tolopwui vang, kala office li ot sālaga, Varivarāwui ot mangā chi mathāda masāla leida khalei chi vātheilaga, awui ningli sāzanā haowa da hānga. Chieina ana village li vālaga, ramram village village li vālaga, Varivarāwui pao khamathā hāshok khavai awui ningli kasat mida, a chithāda village village li Varivarāwui pao khamathā hākashok, kala ari arai shichinlaga mili sheba sāphoka da hānga. Kala chimang maningla, Africa naobing chiwui mirinwui kharang kharak chi khayang kathei tharan chili, raopamwui eina okthuida khaleiya, slave wui mirin eina okthuida khalei chila vātheikhuiya da hānga. Kala mi rao sākhavai mili yorshokda khalei chila vātheikhuilaga, ana chiwui alung, chiwui vang einala, ana mibing chili chiwui eina yamshok khavai, kala chiwui mirin chieina ngachei khavaila ana otram ngathāya kaji hi awui mirin einala khararchan samphanga. Kala ana kathāda awui mirinwui rasi chi kathāda samphang khala chitharan chili, ana Mary kaho pa hi, ashi Robert Moffat family hi South Africa li missionary wui vang vāthuihai sālala, Mary kaho pa hi Kurumana kaho apamli school li ojā sālaga pamthuihaowa da hānga, awui apamli. Chithāda pamda khalei atam tharan chili, David Livingstone samphangda aniwui mirinwui khararchan, kala aniwui mirin shimpan khangarum atam hi January 1845 li samphanga da hānga. Kala ani mirin shimpan khangarum eina ngasoda, aniwui mission wui ot hi ngarumda sākhavai Africa ngaleili vāsā kaphok tharan chili, awui apreiva kala nao zanglaga mission wui ot vāsāda khalei chi chotnā haoda, naongarābing kachot kakhanang, apreiva ngarā kachot kakhanang samphang haoda, naolāk eina David Livingstone na awui pharāsang khavai chili chihongailaga, naongarābingli ungyangsang khavai, apreiva kala naongarābingli hanungsakailaga, David Livingstone na African ngaleili mission wui ot vāsā khavai hanvā haowa da hānga. Kala hanvā kahai tharan chili, zingkum phangāwui thili shimli hanunga kaji hi ithumna kapā samphanga. Kala zingkum phangāwui eina hankhunglaga apreivali ungsang kaphang tharan chili, awui azak chi mamachutthuwa da hānga. Khiwuivang khala chilaga awui azak chi chashilāk hairasai. Ngahongli zatlaga Varivarāwui pao khamathā, Varivarāli makatheiyabingli sheba kasāli, shangkhan attack sālaga, yartui akha tek kahai chimang maningla, awui phasāla kachungkha chakshisang haida, a azak mamachutrāthuwa da hānga, ashi apreivana. Chithāda ana Varivarāwui otram khangachee hi African ngaleili sālaga, chiwui eina hankhung tharan chili, mi kachungkhana Varivarāwui pao khamathā hākashok awui mirin chieina sokhami kachungkha samphanga da hānga. Kala chiwui eina hankhungwui eina mi kachungkhana recognize sāda, Queen Victoria nala samphang khavai David Livingstone li rāya da hānga. Kala university, Cambridge University li, university kachungkhana ali honor sāngasakda, ali degree da offer sāda ali samphangsaka da hānga. Chia ana lairik kapikshok kahai akha leiya David Livingstone na, chiva missionary, traveller and researcher in South Africa wui matangli, ana chi kapikshok chiwui manga eina mi kachungkhana awui ot chi, ana ot kasā, ana Varivarāwui otram khangachee chi mi kachungkhana theikakhui samphanga da hānga. Chithāda Varivarāwui otram ngathada, shimli hanunglaga, apreivali hithāda kapam hiya ningyāng maungmana. South Africa wuibingwui vang iwui wuklung chuifuya, Varivarāli matheirang chiwui vang iwui wuklung malung ringfuya, i vāfura da zatthui haowa da hānga. Kala zatthuikahai tharan chili, zingkum kathum shikha, awui matangli khikha news masamphangthuwa da hānga. News masamphanglākthu kida, chiwui country china David Livingstone wui matangli, ali phāvākhavai, Scottish wui explorer akha sāda leida khaleiya Henry Morton Stanley li chihovāya da hānga. Ali chihokhavā tharan chili, David Livingstone li apam akhali vāsamphanga da hānga. 10 November 1871 li ali azak vātheikhuilaga, na David Livingstone maningmala da Henry Morton Stanley na vāhānga da hānga. Chitharan chili David Livingstone na apam chili phasā ngazanlāk eina leisāda, ali country na leishilāk eina awui vang ari chihokharā chi ana vāmilaga, awui matangli ana research sākhavai chili vāshung vāsamphangda, David wui mirinwui khararchan hi kapikhavai Henry Morton Stanley na haophoka da hānga. Kala Henry Morton Stanley wui mirinwui khararchan khayang tharan chili, a hi atheist na da hānga. Varivarali mashitkasanga mi akhana da hānga. Kha David Livingstone li rungrumda, awui mirinwui khararchan chi kapikhavai khangasot eina ngasoda, ngasot zatda khalei atam tharan chili, naolāk eina Henry Morton Stanley pa hi Varivarali khuikasanga mirin atam samphanghaowa da hānga. Awui mirin hi eina Varivarali khuisangda, ali mirin chi Jishuli khuisanga mirin ngasāya da, awui mirin khararchanli ithumna kashā kala kathei samphanga. Kala David Livingstone wui khanaowa shongza thili ithumna khayang tharan chili, January 1866 atamli, River Nile apam chili vālaga chili cross sālaga, vāpam vālaga chiwui leida khaleiya village chili Varivarawui pao khamathā vāshokkhavai ngaran pamsai da hānga. Kha ali ngasot zatda khalei mibing china chiwui River Nile chili makānki kaji kasak kapai maningmana da hānga. Chivang eina chili vāra kaji kasak, kala kachot, kala mavāshung kapai apong leihaokida mavārarthuwa da hānga. Kha ana chiwui ngalemwui ram akhali Varivarawui pao khamathā hāshok mamanda leilaga, awui phasā chi ngazanhaoda, awui phasā chi kathir thuihaowa da hānga. Chithāda awui ali ngasot zatda khaleiya African naobingli, ili, iwui rungli kha hanung sākhaolu, kha khuiunghaolu da, mibing china ali awui rungli khangunghaowa da hānga. Kala chili khangkhaung tharan chili, David Livingstone na ali ngasot zatda khalei African naobingli, ili khukti zangkhavai, ili khangachonlu da ana poi. Kala ana khukti zangkhuilaga Varivarali seihā sāphoka da hānga. African naopa china, khangachonpa china, awui seihā kasā chi ningyāngnaida, chili mapamrarthuda ana chiwui eina shokthuihaowa da, awui mirinwui khararchanli kashā samphanga. Kala pung akha kailala khukti zanglaga pamshon chieina, pung khani kathum mati phangā kasāng kasāngna chithāda pamhaoda, African naobingna hiya achotna hailaga khukti zangla pamshon kaji mamathā phalungmana, ali ngasāngkhui sākhaosa da zanglaga, ali zangholaga, awui phasāli vāsing kazā tharan chili ngalāngda achili pitahaowa da hānga. Khukti zanglaga thihairasai kaji hi awui mirinwui khararchanna. Kala kathi, thikahai tharan chili, African naobing china awui wuklung chi khuilaga, Chitambo apam chili chifusanghaowa da hānga. Khiwuivang khala chilaga awui wuklung hi iwui miyurbing vangna, iwui vang chikat kahaiya mi akhana kaji hi mibing china theida wuklung chi khuilaga chili chifusanghaowa da hānga. Kala mi khani, Sushi kala Chamuna mipā hina kathi ung chi awui pharāsangkhavai England li chihonghaowa da hānga. Kala Westminster Abbey kaho apam chili chi fusangngai da hānga. 18 April 1874 li apam chili vāchifusangngai kaji hi awui mirinwui khararchanna. Ithumna awui mirinwui khararchan kapā tharan chili, kala khanganā tharan chili, nawui mirinli khi kasat khami samphang khala? Ina awui mirinwui khararchan hi pāda leilaga, ili question sāngasaka. Chiya khikhala jilaga, awui thāda chikat chaolaga Khristawui vang sheba kasā hi ithum mirinli darkar sāi. Ithumwui alungli darkar sāhaira kaji hi ili kasat ngasaka. Kala awui mirin thāda athumwui vang kala mibing chiwui vang chikat chaolaga, horsang chaolaga sheba kasā chi ithum darkar sāhaira kaji hi ili phaningkhuingasaka. Chimang maningla awui wuklung eina tangda country chili chifusang khangasak. Khiwuivang khala jilaga awui wuklung hi African naobing vangna. Awui mibing vang maningla African naobing vangna da awui wuklung chi khuithuikahai chi challenging sālāka. Nawui wuklung chi khipāli mingai khala? Nawui wuklung chi kachikathā miyurli Khristawui vang chikatngai khala kaji hi nathumwui alungli hi ngahānngaiya. Leikashi ramnaobing, ngasotnaobing, ithum Varivarali otram khangasa hili lungsangmeida, pingpangmeida sāvākhavai sāsa kaji nathumli hi hāngngai. Ningshilāka.